Lih. I Lutir kar anggon modél. Anggon modél, bayar béncong. Adi jelék kéto peranné, Bli. Iya, nah. Lagu to bodoh kini delemané né juk orang, ih, Tir. Ci, oh, nu modél, ci, Tir. Tapi udah modél-modél kéné ngontrol bak sampah kéto, kéto. Suba ngeperan tapi bagus kéto. Nah, Bang, suba. Dadi anak muda apa-apa. Oh, aja. Mara-marané dadi bang dadi anak muda, ké. Anak muda tampil truk aja. 3 detik deh ngono ayo. Set, langsung tak. Tak, cepok dia. Langsung bersambung kéto. Mara-marané dadi raja, raja Buddha ké, Bang. Oh iya, Jan. Tapi itu kan adegan terakhir. Oh. Artinya buat tak, buat nyag. Kan sing perlu ngulang, beda. Sing perlu. Oh, harus adegan terakhir. Aja adegan terakhir, cek itu, Dir. Kan aduh, bangké sing masalah. Adegan terakhir itu, nah, ini saka enam apa saka pitu? Ini milu-milu deh nasi ini. Saka enam itu, nah, kan adegan terakhir. Yang saka pitu itu, nah, lebih besik. Sing terakhir ada ini. Oh, kéto. Pitu. Pitu. Ya, enam tuh marep pas. Makena cai. Eh, jangan ganggu. Kalau mau peran jelék, win orang ini makena. Makena. Makena dah kan ini. Sing adi uli pidan cé dadi modél yo sing taén luung peran cé itu. Apa menyesuaikan yo? Menyesuaikan lah. Menyesuaikan, oh. Karakter dengan ini harus disesuaikan dengan peran. Oh, mara karakternya yo kéto. Peranné jelék dong. Peranné kéto. Berarti kayang bebanné mula jelék berarti. Sing, ya, iya menyesuaikan, oh, aku tidak sesuai, oh. Nah, sing kén, Tir. Sing kén. Oh, yang penting man gaén, Tir. Nah, anak itu alé, oh. Ajan. Jadi terpaksa bang peran bagus, yuk. Oh, kéto. Jadi peran apa, Ki? Terpaksa. Playboy. Playboy. Tapi godain istri tetangga. Playboy, cai. Ah, playboy. Tapi sing ada céwékné né. Playboy tapi sing ada céwékné. Playboy. Yén playboy tadi ada céwékné kan luung. Luung. Oh. Wong playboy godain béncong. Oh, ini gedé di mana? Ini lu. Aki sebenarnya kéweh ngalih béncong cara kéné, Cik. Ajan. Unik. Unik. Oh, ya. Langka. Langka. Aduh. Wih. Ini apa judul lagu ini, Bli? Sepil. Oh, adi sepil di FYP sing. Ajan. Sepil lalu kok bani i Lutir? Oh, sepil. Oh, sepil kok bani Lutir. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Ini serius gitu. Apa kamu serius loh? Masa seorang yang sesega sing taén serius aja ngomong dong. Aku peran apa nih? Aja. Sepil. Sepil. Sepil lalu kok baca ini? Lutir sepil is. Oh, sepil. Sepil lo nih. Kena yo. Yo. Kolab aja bungut jak mata yo. Oh, mata jak bungut kolab. Si seken nih, apa judul lagu nih, Bli? Kita bicara serius sekarang. Oke. Jadi hari ini kita mau syuting penggarapan video klip duetnya Dua Cantung dengan, nah, ini penyanyinya. Ah, ini penyanyinya. Wih, Dua Cantung, Dua Cantung. Adi cara artis Indonesia dia. Wih, tekan mulu Indonesia nih, Bali. Indonesia dia. Di Mandra, di Mandra ada. Apa judul lagu nih, Bli? Gajah Aba Ilih. Artinya? Gaya ban nyilih. Oh, gitu. Wah. Tadi kalian nyilih-nyilih. Benar, akhir terus telepon dia nu. Oh. Kepet tangu. Cocok di cewan peran, Tir. Jadi kenapa saya pilih Lutir? Karena judul lagunya Gajah Ngaba Ilih. Oh. Lutir cocok ada di gajah. Ajan. Makanya sekarang dia jadi gajah. Serem, Cai, Tir. Ajan. Cocok, cocok. Serem, Mak, yo. Oh. Gajah sing gigi. Oh. Nah, coba munyi gajah malu. Kambing kuwi, Yan. Eh, sing kéné sing kéto, ngalih hasilnya nyanan di YouTube-nya. Gajahnya. Adan YouTube-nya apa, Bli? Rum Rum Official. Rum Rum Official gitu. Oke, nyanan kan tulis ini, yo. Ini logo. Ah, nih. Ini Rum Rum. Oh, Rum Rum. Wih, ajan. Seken oke lah. Wih, kameranya bino. Eh, cara bungut ceni dawane, Tir. Coba kena, Tir, Tir, Tir. Oh, oi, cara bungut ceni dawane. Oh, sing dawa. Dawanan ya. Dawanan juga aja.